Obwate obunyasaye uyu korenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kiraritu kuri yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera wenka igobwate tariki tomoja gutubwatia umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli umanju muri Ndis TV nande neri tkorindeli yatokonyana na sembeo ekero twacha kireo sekero togoswa somuroberi bobosera bwenka oboko yakeli tuko liechuma kujagira chinse jibere wega chinse to chabono botuko kirari abumaega nigo twakaratiro umuroberi ori tuko liechuma mosi kolende biro bigatokea na ino mukaru request na yaya umuroberi oyo bukorosa chinga chetu notakire bire binge ekero nani mogotuma SMS chino osemo gochangia omuchadra krato twakwana mange igoro yobosera bwenga go tukairana nambu yatonyoire wekalit kori chuma asegi kiri twachakirete krato arenga somo boganio Camelback tukajakira umuroberi yo rakro yangilit kori chuma nande rero twakira studio tukaga yandis TV nero bonsmausi ekero ndo chomogenio nego so tokobanera somuroberi bobosera bwenga aikira studio kato kwanda mange igoro yenka yaitikiagara muroberi yo ni gorengete korosa enka anakobeke enka neneri yabunekire twarana twayeri peire twanyerosiri endenero yabwende onere chinga kejiga gukwarigania asomuroberi yo obenente kurubona wegajinse to chabona botukuna mange turachigo kwanira naye nabogotome SMS yao wetera se namba era skin ya igora wendo to tenka youtube adeti ka yoturigire dia karto ko boreti naye ngakiro chinga chite chasaregire kose ngakijigo chikoro Tuko tengi to kwanira ekadura jo kwanira igoro yobosera wenga nyarana Facebook tonyora Ndis TV News Digital wega sense YouTube na botonyora wekerengeri kiao nigo to kerendikire namba era skrini ya igora bono tigange pisho bulibaga nerara ara tebi weekend moje tu abeto anya kumirana nerara rutambo to tumago swase topiki yeritko riara karibu sana pisho. Thank you so much Brighton. Anda te bambia mona batekereri andando siase moturigereti na mono asingi jomuroberi gamno yo mintaba tebringa tu ayo kwanderete mono kurmayaga lakini ntoko nyona tura kwana kende bono yani ganga mbono to kuigeta bono to korosa goes bono korosa mbili paka saa 3 amangana na mange tutage to meti message chiao to mama bori yao yaendera bokonyora nyasao gosi bari moturigereti umongino ne Rosi nyanchera isaboke amana abana wakina Dan wakina Seba Nigeli wakina Junior wakina Victor nasema Mungu awabariki sana najua kwamba mnatazama na Mungu awabariki mbimano umwanju muri gekerendete gutubwatia na somuroberi yoyo tigeto endere kabisa ekiagera webono to korosa lituko tuamayana enka yaitunga kikoro swekero pasta ajarisebo kajire studio na manga tora jigo kwana kirali tukori chuma twakwana regero yenka na ndojojo ajito bigi ao tojikoreta bagania studio tojikoreta na bariba minyira senywa mama tukamange bariba chakire nyoma yabo bana baro nyoma yabo yegetega kureka nande bakairana bisho no gato jigo bareta ikena bakonyona na ya mbare barateme to bogima barateme yegasinya abaramba jigo cha studio ndetumayo kwana konere litukurana kwari ya senjera abagotoma uchumbe yao anene litukurana rero turamanyana inki ebukwe goteba igoro yenga neko twajagedena bisho mna twebedina obosera ningi nenga ningi tukabwatani twateba no bosera bwenga ne tukumanyana enke yenga kiemenyete kiwana ini weekend twarigere tukateana mindogiri bigo sarienga tukanyorana ebintu mbiro bigo sarienga kome oboera ni obobe jisimi obotindu chindelia ebintu ne binge twakwande konde litukurana rero twatakana turarigere na ninki na sera bwenga gosenka nireriye kero bisho ndatakara tonyona bisho munga yenga ya jagrete bibirika ka ya jagrete sogotongwa kwa Adam na Hawa I thinking buno enge jagrete na ende bakabe kwa alia se
omugondo Eden enka tari enyumba gosa abana n'abaiburi enka tekoba onye tebwati omara abana go barenge omusaja muno mukungu ase omugondo orio Eden naende bakaegwa richiko amo na Nyasaye orio batongete because muna toreiga norabu nomongino manyanga Nyasaye nero batongete na barogwe batongete na Nyasaye naenda akabari richiko erichiko na bariro pakabona katerunga omugo ritunde lia katikati moria moisa koria mokwe bona ntubwate ntogolo mugo taigwera igo bishop tutebe na Nyasaye nero jagitienga Nyasaye jagitienga bono korengana na bishop kerenga ke Nyasaye go jagi enga ngergie kera ngo swadoro ntomanyena ebuku bono kiukwana igoro yenge kyarana montori gutaboka chakenga omaete kara Nyasaye atungete yense kero kurigerie kitabu kya Genesis igachagete gutunga yense kala akamana gutunga amaji akamana gutunga mugaso na butuko akamana gutunga akarosbono chingiti churu sana chikabo ono Nyasaye se asubungaini wa Nyasaye ebintebi ebi muna wono nyene ngombe igutara na yani akaronga ngombe te kunyara goja gutawara use ngiti bintu bibiro sana bibwa ona kanyora bungaini buri bwaye tigambe kendo sio muntu ubwato bungaini bugotenere binde akarosi enkabono tude mwanya bantu mutenere seri arose tinsa tujera igorani nsa karanga tigaro sio monto nando matengoro kutole ntunya sae sabake sisi ni biungu wadogo akarosi bono nsa abantu batenere sa uyolenge Adam na yobona agachakienga ya krai chakienga bono gabuno amangana betenga kereba chikomocha bono Nyasaye kabatebinga bono ndomo singenjo engiti ya kungaina Nyasaye taragireti Adam na Hawa baragireti engiti nero ya ragireti igonga terage ya ko tebia to bibia tu tumune gesuro akitari okoragere gwa engiti ya ragireti engiti nero ya ragireti egi bishongo gatora bone kro Nyasaye arosiri enka to te badamu na ivu obosera bwa emboro byo bwa arengere ne kyara nigo yarenge njenu kabisa bosera bwa embo arengo bono bosera mucha ko bwa arengo korengana muna Nyasaye aba na boya areko nyare kana muna Maria nyore to bolito Adam na Hawa banyoro bolito bacha kienga because karo wasoma Yesu kaibo irina na musaji weire wetra somo ikomache bono mura nyore Nyasaye na baba ngete nganje otete ko kolebi kone biane ndo sienka wetra somo ikomache mocheno kirimo to kaika gusari bono to katebunga bono kuika moibore moichoriese kora korirende bono atebetinga musibati nyako koibora bono iburase asoboro nya ibora asoboro nayo mugaka singe njugwanjari tunda bono no ragira sebige no korega sumana korage mbemono mwanju murego no gwete na reo tote to kwanira igoro yobosera bwenkane to tatumanyana ninkebu kwego kwana igoro yobosera bwenge kera to takumanyana nga yebinde byageze bikaruera ebinge tokorana bigosari chinka kai byageze bikaruera kyagara kerenga kyo manene ekera tongete mwanya bando tamotongete bune kera komobeka senka ebijigosareka nigarengete buna tochuko babanta baya totari abasari none nyoma yaito ebe kebwendete gosege sasereti abantu bakwera none na sekanza iko bisho bono gwatebirina Nyasaye na bwatekerenga kyo gotonga omusaja no mukungu eri bachake enga tari abwatekerenga na batongete egiranga ngegiranete ngegiranete bono kirikenda abwate kyo gocha kogenderanya onye baba mbali etiri tunda liria kirenga kia ekende ngere kia rengo igobona ko de kiria samari gonje na kwana no tanga ngera samari ngeyo kirenga kia rengo ngimanya bandara ja kokarati balo ja ko komenteka sinse balo ja ko ibo igoto de bena ebintu mbiri bikorekana sisa diboni gase chinka yoto de no bosero bwa sarigete liri ifna Adam basaredi bishop bono ekere banjete ko ngaino muswati anjete ko ngaino nera kangaino mugakoye setani akanyora libaka bono ne setani nyota libaka ekere Nyasaye banga bono ibura momente kane bono setani no ara se control umanyenga setani konyoro rulo igoro bono nsari ense bono mune ko gendera bono
kuchaka komente ka muna apeli na kaine baiboire setani wakorereki wale bona muna bagwetana maiko muntu gwetania bando setani kitawe watanga ere no muibi iga chete kuiba gwetana gusali igona ko te bana ngwana toroturirie buko tote ibona ko te na shetani nere bono usalirio bosera bwejinga oseno muntu nere bono oswana ne to bosera bwa manya bantu because bosera bwa manya bantu chako bwa lengo buya uruche bona agaswana na katikati ekera swana katikati akabangaina akanyora riba because ne ere chance atakatenga ki inubona kenan ko ba win ono momanyenge chance ne ya memo mwanju muri ono gwetera twandete ko kwanra asomoro birio bobosera bwenkane ko to kumurika tumayena inga kibu guyarwate abiro yenka ejicharo kana chiabunekire asenga ke yaboneka twaro generation chinyinge nandaba mawatana generation igojigocha na bera abe teba obuya ikyange kabare bakwana bonto chikoro sabu to kwana mangana mange yona na boko tuma uchumbe yato tena gi ahenkioroje kendete ko bunachi twaro na shetani nero soete akataka akainga jinde chiabunekire lakini uri umatena amotamina yasa enkango ikere yakoroka igobono yende gutumira uchumbe yato tena ayoro chengi kego salienga shetani turanye ko puremu gozeni ntubeka banyene okonyona tu asalirio boroso oribwenge gutuma uchumbe yawe tera se namba ira se skin yao ende tonyora se studio karondo jena aberi kurumagena ni aberi magena kurukirifu kwa boda boda hao tano watu bwate kabisa somoro video yo bono maroko genda gutuma uchumbe yawe cha se studio neko wega kwenye somande akerongo boritina aingiro je kenda to sario bosero bobwenga ekeronya sa to tongete kabwate kirenga buna enka ebwenere na ndetu arobo bosero bwa hono bishop na boko tutaina biblia inki gukwana igoro yenga na ndi ngokoroshyenga na ndi ebinde bigusalienga ngakibita kire bikoro yamana sana Brighton ni moralia ebinto ange bitatu bintange bitatu igende ketangani komenyo bogimo buya amarika go tabase ketabu kia ba beso isano tuani musikane inwe ase inwe asoko moiro ka Kristo musikane inwe ase inwe so kigente ketangani abambara bago sikana umukungu no musaje musikane inwe ase umukungu no musaje musikane inu ase no ayeno mongino musikane ine arenka so ubugima bwenka singi bona tete to bwagaje ndiri abantu amanyenga ngakyo kwagachenka ebenka nande te twara mechando ne bororo ni die tari kororeka mate bulidara abantu bonyeta chanda betero waraki tari kororeka lakini ero emenge tari ko menge ero mataratari ke tari waraki ne tari kororeka na kiti erenke so marikao tanga musikane inue ase inue ege ndugi akabere nyasai abe asensemo ya ino mune family ine ngabon iwana erenka nyasaba asensemo ngiye ko rangata ba Daniel 10 merongete to naibere igiye ko tabanga bali ba mu manyete nyasao ibo mukungu no musata kare mwanyomanire bali ba mu manyete nyasao amarika wata ngamba baba kong so enkate konyora kobe kong nyasai takore tiki nyasai tayo so bali bara bamu manyete nyasao Brighton abantu bali ba mu manyete nyasai kuruko iborwa bambenyete buya bangina baba botire abantu basomiri abana abantu nyasai bokorolekana so amarika wata ngamba baba kong na ande mbakore binte binene ibon enka kera abantu manyete nyasao ibona amariko iko bishop ka tutarandira yona ko te abuna enke tamma dinya sa te ko gendra ikiana abakonyora na enkanere tamma dinya sa mongena no ka ko igomba ko gendra batamma dinya sa bono usengwa bare gire nibere chinchira nibere abantu mbalokorora bagenderete nakini nyasata iyo lakini bakoleteki bagendra asita iyo bagocha na bako gendra bagenderete lakini asita iyo bintombire setania kwa abantu ubachi besa ubachi gari ubaye niberie ko kanga bagenderete lakini singi nyasata koleteki na ubari ko nyoro umuntu ukumubaso kan kare bakatangazire nga tunatangaza kifo cha mheshimiwa fulani hapa amekufa gafra kare bakatangazire ro muri kutangaza no kwa kayo baba Stephen Kikumu gafra kono kwanyora abantu bagukwa basukana asingenjo yake asingenjo nyasata koletiki hata hiyo igenka go ikere ndu nyasai enka wekere ndu nandi nyasai wekabe number 1 ngiri kwate abagere tangana go ika musikane inwe ase ngao tanga musikane inwe ase inu asoko mwero ka Kristo
igo bona banda batikaini igo nkete gosera mboy onya masikani tayo ngete bona kichinga chibutokanire no isa kuligerio mondo tari goto nkulika bale ko rwarenga pasta usemuna tora abwate benga muna mura we studio amaene ntosikaini ege ndekana na bantu bakari basikaini dimokaye bosomo kungu tasigeti umugako abantu aba nabo babenye tubugima boleigo aseba abantu batasikaini abo no shetani bona akore tubiti lakini ngo majere kora kana bishop ne abantu kodana ya no mukungu ne udagere gosiko musacho amajiko barene na musaje rata kiriaski mukungu akege ngo majitoro kora ne oyo no muriki origete twani ngaki musikane inwa se asoko mweruka Kristo inwa bakungu bona yama koleta lichiko kiro montae gwo kiro montoko kiro to gwe wale ria wano muzera na bwe bakungu maratanga inwa bakungu mwigwera basaja baino munoko mwigwera amane because abakungu na bari kanisa abantu banje to kugende kanisa nandi bagokorera nyasaye na bako mwigwera manene bayigwera nabagaka babo no maitenga baswati bali bakugende kanisa bayigwerete pasta basigete bose fata lakini magweka nyomba basigete bagaka babo ngena na pasto jo nyenyerwe ngoko lakini magata nyenyerwe ngoko lakini magata enyama na boko genda yoti nyama lakini magata na kwegorerwe nyama so musikane inwe amasikani aya abone igo lakini iga ukoigwera muigwere abasacha baino ino abakungu muigwere naki ino abakungu muigwere abasacha baino muno kumuigwera omonene naki umusacha no mutwe bo mukungu omusacha no mutubo mukungu lakini wana bakungu baro bare omutubo omusacha asete gwara ko bandana ngaka no mukungu sema na wewe kwani mwana muke kuse inenga lakini ibone inenga ibunegete no mukungu ale kusema inenge korade ebunegete ngaya no muntu taite kulikwa bako mukungu abori no kotaite koranyara betera so mukungu no kotagete gasi etera so mukungu ige bana maminja yenga no bible ya mariko ya ngomo swa musacha no mutubo mukungu muna Kristo aro mutubo kanisa kolende mune kanisa imwegwerete Kristo nabo igo abakungu bayigwera abasacha babo asekira ringana ngana kiri dingana lyo nyasaye dingana cyanga sibye kore ka kore bono maetekira ringana kirende turiko tabanga mangana amabe nge biblia kara gotatego tabanga mangana amabe oigwere kira ringana libe lakini amangana amayo musacha batangaki na asokire cyange Jones beri o musacha gutugoja anyore cyanga kirinji sibiri cyakire basi ukona kukoigwera kende gyonse musacha gutara mukumwa bataba yesa mugakana mana ibu igona ko tabune binde byonse bukwe totebi bitakoriri igo bosera mboyo asengeye biga ibonere a principle ye family as a bible bitakoriri enkeyo ebunegete ibone kubuneka nabachi lakini batware wanjani bole outside the pipe na ngoko genda bwagenda lakini bowe kasigete bwabuneka ngakirende bibiri bisho na majikora ne yakwanira mukungu mono ko bomusaje gabuze na inwa abasacha iwa no musacha na inwa abasacha mwanje abakungu baino muna Kristo anjete kanisa so obwanjani omukungu igabwe kanisa kanisa is the sign of the woman no musacha is the sign of Christ so Christ na roma nyene kanisa so bono marikao tabanga na inu abasacha mwanje abakungu baino muna Kristo anjete kanisa na inde akarua roma nyene ase engenjo yaye eriyo munyare koyanjira ase okoyesibia asamaje na asamanyika Monje muriro nigwete na twenderete kunya gusugeri na gukwanda ringaneri kyarentikire ngayeto no bosera bwenga we no muroberi wo bosera bwenga na tawate kugoja kali tukuri chibo ja kali saibere we gajin sesto astokro senka ya idekera chinga chiabunekire muroberi ni gorengete ko irani bosera bori bwenga na twacha kera se bibiria ninkienka omusaja no mukunga da kero kare tuguru na obwanja no bemba bororo igenge yabunekire babemba igwana ego enge yabunekire bisho na ndete tutwere ko gende tutebina ai ninkyo mai inkienga
nande nkiro jina nkike gusari enkoro jina bishop bote birabe ngaki karo dia ingoko bo motubwenga kero mongina ko bo motubwenga inge yazaregire igo mwaka wika ai wesko ya ekoba lakini bishop nende na mariku kali nje isoke ya eko ngana mari lakini bishop nende ranyoro mondo nende otari motwe mugaka naro lakini tari motwe nende no yote ose naro konyuno na marua taro jia sakuru na sako gen ere ngakine ere agosikut taro jia sakuru sako genda ine ra kore kaniri jinja jai lakini nebole igo bado no motwe nebole igo bado no motwe bada maskani yana ko taki maskani yawe kabo umuga ko muske na bomore na bamnara ave onya ko masabira kunyomete na ndaga kunyoria abana ya kumujaya bado nomo tigaiche musike ende moenda geraragere sibi biyabe kichanga jabe ya igo mwanje kabisa neba batale ndatikende ya ne batale ndatikende mokorera maya because na bokora maya musajo kumbe yaroche ngamno kuna mokorera maya kina boja kanyoro obosera bana bubwenero lakini tomo jode ane ekanisa na basubadi na bakari kwenda bange bakagambakari kwenda ekanisa ande bukwata ane karo de na lende na kwasoma ngiye ko era basubadi bakanda bange kanisa bakogenda ekanisa bange asenge njaba sacha batabanjiti Degende kubisho go kebe yerne tumayana ki igumono kwanja no ko yore kanisa ekero kwanja ni bwaire umuga kasa okire bono kwira na egento ngirare koreta bono tari koraki emijando yakoraki aso muswati na bwata abana barwarire obokongu bwabere ndagira teyo musajo muswati uju kwake sabu onyora ngatiga minyokere kanisa igumono bishop obwanja ni borabuja igaji kanisa jiraziegwe no, maite kanisa dirikosi. Kanisa nata banga ki. Kanisa nyasabo yebeke tabantu bagendo. Nakine kero kolikeni maturity abantu barora bange nabange. Abange basuba. Ukwebori ngankiye ko bera abange. Twanyora ngane mechandere kurunyomba. Abano na matanga abange nangwana bara bange. No na matanga bange na. Igabo bwade mechande meng. Asa matanga bange na baba wero benge no. Lakini zingori na abange bako. Ya masaje bako ekora bali pisi. Yago tumo kongo ga. Na bande baba abasire. Ya. Embe mono mwajumuri genda ko tumaje semezi ninjiro je ngisoma ndekero to ko to endrete asumuru wiyo bobosera bwinge ko na pasta Charles Saboke aenda to twera na ko temina inkibuku ekwana igoro yenga ko to ateba ndibuna enge ya jakireta ali omugondo oyede no enga ya jakireta ya jakireta nyasawo nya jaketyo manye ya lakini ege kabuneka ege kabuneka aenda kajiagacha kabuneka so nanda kayiri build na kole tumete tukwana kwa some bible ngeko tabanga bishop ngoso manda kine nanye ko ikera no matingi nyasako tawa nyasai akabate bono muibore na ende mokoleki moment kana akabaseseni engi gaseseni so baka unakie ko ra toro baka bon ya kie ko ra toro baka bon because tu ala ko banto iyo ya ala ko banga baseseni di ya ala ko ranga bantu balo cha kuiburu na balo cha kokenda lakini bishop tu atebera na mosaja na ero motu buenka libakali mosubati rondirie asenga libakali mosubati kero ko songa Genesis ekera tungeta Adam litanga ebide watabanga akamoroseri mosubati abo mokonyi so umukungu is an assistant yomosaja mbali leve yemo is an assistant ere no mokonyi nakie kogera urage ne nyombo be ikaranze mokonyi ri akolegas igumono mokungu niga atongire no mokonyi bwenkare ndote mokonyi bwo musaja tali bwenka bwo musaja mokonyi bwo musaja ya na babige to atonge tu ngo mokonyi bwo musaja igumono ngogo ja kienga no musaja osembosi anda bwega ngumete ngo wodi biju ene wadene na kimu wadene mokungu no mokonyi tangani to tungo na Adam umukungu garusi tu gasorba ro musaja ono botande umusaja gochaka igumosaja na utware birengere nango jakarenga ono jakarenga abasuba dende bago jakana tencha kenga oranyoro rosi no ensobo na magosa okara na bakorengere lakini musaja ona gwetanga sabara bako musaja matenga kinda no kunyoma na bali tiare na baigwe tanyoma lakini goikate ta goja tanga ndake to nyoma nanda bande bago toma kaza narto te biage do to te binangirende buku kwana igoro yenga bishop bonde ke tokende ke katato banyoranga ogimobuya olinga abantu babwate nyasai
nanto nyaranga bali bamaite nyasawo baba bakong ne bakora magana manene na abantu abende bakora magana manene kabatu ale ntokoro kama okwo maelewano usio kuigwana ya kuigwana so abantu bali baikara sitamo kuigwana muntu ngamasanjo ndebwenzo usesenidi bosokorete bintu nabwato umuntu kurumaega umuntu kurumaega kungu bagwe karanza bakoraki baigwana inengati gatokoreke baigwana na tigatosomia abantu baigwana tigatochenchi umwana skuru tomoire skuru gete baigwana na bose commentator no mwana bose baisanire maito kwikana ni mwigwana into bigere kuibora kamakoreki so okuigwana na isaki neke bungweke nene sana kila bantu bali nyumba bakaneki baigwana ino esa buli 133 yakabanga asa bantu baramo baigwana ine yasa uchikiro gosese asa bantu baramo bakaneki baigwana ine Igo ikomo saja no mogungu baigwana weka baigwana ekera baigwana nire yasa uchiko gosese gosene gwaninki gosene gwegende ketanga no morembe maite bantu bakaze gosene gunechi besa gari okay bio toko bendro yuminto ngende ketanga ni ekere yasaba iro gosene gokuru kwa morembe maite no gwete kende yons etoke ne turungi kwanyu etoke ne chingeni kwari chitabwate no yankende tatika mubwatomore okuno gosene no yasaba tanga na chikiro gosene nende number 2 yasaba leto ubwanja video kwa tabase ke tabukia bakarati isano na ngebe na ibere kwa tabanga litunda lyo moika no bwanjani obwanjani igobondo tebena enka go iketwaro bwanjani obwanjani abongo go borete obwanjani no litunda lyo moika ekere bono nyasaye mwa mubekire motu nyasaye bono soire ime yaino nyasaye bono akoreta na rushie ke mungo kirigi atati dringaki na chik na ale togo seseni bono nyasaye na rokoreto bwanjani katikati yaino korete ndu guru kwa marembe korete ndu guru kwa baremereria ma to bole meno na boro we koreki ego base bage to kya beire bona kya beire mware merera de na te banga ndu ko 100% na te bete round ndu ko mwanya bantu tana ko 100% morandi ndo taja ngene ngakika 100% yarate enga go iketware bitu na bitongo ma tanto bwate chi point jena sai nto bwate point 30 nto bwate 60 na 100 so tari raisi go ikasikitiro na 100 tari raisi ora nyole to kale na ore 30 itari raisi ora nyole 10% was 5% lakini at least ugo sene go konene nyasago chika go cha setole negendo ke ko kwanga litunda lyo bwanjani andi no mogoko no mogoko ma tamanto kera mogoko kana mkao mogoko na ore ne litunda lyo mwe ma tamanto bale batale kosa Brighton batale kosa nakeko Pijo diana zoma yeze mezi verize tego mawandina rinde kero engama batale kosa kaneo ni ruarede ona rebo Douglas Ngwenyi makuna diana kurujise bajanye makoro tatu bwade bya kabisa adana muroberio mbuyore tigachinga chetu jiroswe ekyara kyabunekire kabedo shem korwa matuno skim nere omwana nikondani adana emeroberio mbuyere Charles Rwango gata adamana akondani koruke kenguso salam club adana muroberio mbuyore karabale no muryoe Jacqueline kwamboka badana mbari go banduka pakatwa korire omuroberio root gift adana ono mwana root mageto okioma korukia mukama adana omuroberio mbuyore ga kitiga enyuomo ninga chirendwe kabisa root green adana atotegerete kabisa rigeto gotoga adana arekini kabisa Cyrus Moma adana no arime yo muroberio adana chinka nigo chiabunekire esario gotegena na kwa borire gotegena na adana koroko ngoyo wede ngoyo Samuel Nyamaya dana nyanga Samuel kurunyamataro kisi adubu ya kabisa ekerobale na mamu mwao Eren kemto nyangau Sin Edgar nera dana alime yumuroberio adana chinka cheito ga kitiga tibua tu kabisa ekiagera nigo chigoji chiasareka na kikerena no na abana bake bakargo sareka banyora marito ne rena chingo korana chinga chiabune grigo cheirena no na bible ni bakargo nyora libaga liao biagenda utubwatia ekanoje na Saddam ne no ali me yumuro bya container atubwati dibu ya kabisa mbara abakorguna Honorable Douglas Ngwenyi inanye soma agoteana no arime yumuroberi sinte mukaya na ningoro chakaro ani gotobatia senjera ere endonge kabisa bona romuroberi ubo korosa enka chinga jetu chabuneke lakini kerenge yete kerena tochirosie ende chibwenere na litogosuka gojibosio no na bana libara som enka etabu ataini bia bana ko somba bisho enka etabu ataini bia
abana bange batigiri school abande bakugenda banywa mu mapema because kera abana barocha abantu bategwana ini maite ubugima butari buya mwana kugenda no emyaka 13 14 uchire boy because igaro chenge buruke ine so morembo tari no na abana mbagwa morembe abana abo mbaro barasome asomo yori nyasaba bangerete basome akosomera kibat mato mwana no gojo buyu gukurwa no muiri abro muiri omaso undu mwana uri oremererio soma no eburuka ine go soma igo banyoro kore ke no murobyo nyasaye banyo mwana uri amefau igento kenale batabaki kende gai kiakane mu wege no kati ya musacha mukungu ekenda kibono right on ikare egi faithfulness bata bwa tio wege no yani bata batege naini bone kenda kike itire no chinyinge asinge njoyo mitona nda ngota vinga inchekera ko genda isiko timbwa ngino neta bwa problem nga musajo na saga ndisiko bosinga nere kera ko genda isiko bosine sabali jose Nairobi ni kwato wena ngo ekera kara ko ne sabali ya genda ni maite ko kara uwe yani mwege na ine yana ndese nali mugwika mwege na mwakonga utabwati swali utabwati question mark lakini de bishop ko to endrete ningane ingikira agere tingege no murugione ingikira agere na tangegena ekiana kamaite mondo tari buyiga ta gutwara tangutang ubo kera bantu bono ugutwegera na gwachakire kwera ebintu biri bigutakoreka o number 1 yo kunyorwa musaje bono chakire kunyorwa ne gasi mukungu nero chakire kunyorwa bakungu mate bono singonyorwa bari bona bantu abakere bintu bya chakire ko banga bono bya chakire ko genda bantu bono bintu bya gukoreka na buya bono gutegena na gutayo baadaye wacha kunyorwa musaje batanga kingu musaje yo akabwato mu anyomete kare atamanyiti baka akauriro mukungu ubole magakoraki akamwa umukungu ya uyo manene atakoletiki so obanta kare batagwana ini abande bakore bintu bubisi amo musaje kare batagwana mukungu bakore bintu bubisi kwanyoroyo osokire gucha nuyo osokire gucha abantu bamenye tamo etiki batege naini yani abantu bari gwaswasi pako muntakatenga jenanyore chi family so mabatanga oya arangite oyo ndoje ngujukongitari singe njombege naini tege ndio mwakoe tege ndio musaje inki yako abantu batari kwegendana asinge njo shetani iga kochorete tama ekira rete tama kwacha kora mukao sa chinde ngokotire usekwacha kora tabu atikieni bono kwa ranga kina tigange then yo nde busoyo bwategazi bo meta konya kwa nyome to yo tabu atigazi bono kwa nyoli yo bwategazi bono kwati goria kwachi kogenda so yo bwatega bono urocha no kwigena no bono bogaraki bono yo ngo chakire korera tu anyoma nete buya kwa nyoro chakire ko chandeka asinge njogo tegena na botagalete kara bantu bege bege na ine ukugenda kwabo ko kugenda takogenda pakobo gotumu no muzongo abwatete mukaye paka chimbuche baka bago takabisa ngikira le to bwegena no bono kusiga iga tutali kogenda pakobo gotulera ya beire mu paka na barandi rero baka komenta baku bono muzena bantu bono rero ense ya bero venga ya sare barandi rero akore go tigoyo banyoro chiro mwao lakini ngikira mente usingikira segeta bantu begena ne pasta singa kiye ngikira segeta bantu begena ne nabatenga bantu bomo maete nyasao Daniel kumenemo ekebungo kiaye 32 nekebungo kende ndakwege batabanga ki bali bamosemere tio manene sabuli 125 yota bali bamosemere tio manene babe munege tunu kia sayuni getali konyegerigwa family mosemere tio manene te konyegerigwa ebe nerite muliacha ekene kebusengi busere musacha age duji gotemu na basibati rango tema baraba sacha nyomo sacha tenenga njeni nyome mukungu akoga duji gotemu lakini otebanga njeni nkorere kinyomire for example mungino ne kokora renge gazi onyon tegerete na no musaidi ale ali na kumati na komite gazi na kumati abantu bali kumuchiro abantu bamuha pakachiba bamuro kichiba tali bamuha bamuro aba chibese chiga ni chinyinge mwate tako kunyoma mungino batenge tama bishop unyome ngaki nche nyomire na ni chiro mungino wo mopa wo basta kero montale igo yaro ka wano mondo bega gada ngajide kale igo to tene chibesa tamangana chibesa na joji batamangana na abantu bwate tamamu na wana kungu abange bande baro banje chibesa akotaka batabanga oyo no motaka oyo tingo be lakini bishop no mondo nena tabu atienga se ebese mosaje usena bwata kindari koreta bono nonya ko moremere ndi to kana sibati ko manyenge karata bwati ngikiagera tabuati
Ndikubende negasi atabwati gokoremereria na saa mwega Muna karo mogokore tatuara aye kwa mutigire mara moja kwa korere kwa mutigire mogokore medo mogonaro ne bishop montaro ro mogokona bwajibeze lakini nyomba turi kuma ozenjiro ozenjiyo muza dionare mereri na bakoremereria because you might take tangani nyomba bunkuragero abana gosoma bari ine bintu bonere kurigere asumu tataremereri na asumu sibati agosoka uchukwerigeria usumu sacho mutigire usumu tata no ara ko muita onde bya ngo gukorande taikoreta ndagira nyomba ono musibati nara gwikara asigete paka no naba abantu basobo bamatebya abubone yaberebo bamomenta chinguro amatenga abona bokurwa asinaro musibati arabwene kurwa gusina bakurwa ramunta yo kumurenya gitari gosumu sacho nenda muitire onyo ndu itiro mungino yigo ono mungino jaga tabanga gakiara jago nkora pole mere mno bota banga tingo karaki tingo nyara so na kitu ata baranga ki Lige ndo kira tene nienka bali ba masemere tyo manene babonege tuno kia sayuni getari ko karaki getari ko nyereko na saburi isina tata tanganya sai ne ro mulisia asinya sata liyo mulisia because kerego tanganya sai no mulisia tinkole meruke kene tinga ninsa gweta asa eura ya makweli tingo nyara kuoboa asinginya sai no akoleteki no haramo nanji so amariko na arabwenete abantu bamanya amariko abantu basoma amariko namba tu abantu bamanye gusaba abantu ababago abantu bamaita amariko nanda abantu bamaita gusaba abantu bakogende kanisa abantu enkeya abayagaje enke kongete ne ringa ki umuntu ritanga na maite ringa na nyasa na maite gusaba nani kwa dale kanisa Gosana boko gende kanisa maitingana boko gende kanisa kuliko saba so no mbaro ba jiri kanisa lakini chinga chikoreke sare number 1 tama itingana usitari koigwa ididi korande kutare wara na bado kwa ndeka kanisa lakini nkaya sare because tori koigulinga na dikorande na ndo mai tukosa nada ka enda sumu timo como que to kwena to mayo koromuro biri korende kenda kutuma SMS ya oja studio karo to tevina na kiaroje chinga jiti tekere koroswa ane karo to na chinga jitu chiabune kirake na kikerenge kegere na obosera buenka torose chinga jitu chibwenere na ande jigororoke kurwase chiabune kirengo na kurwase nzamerende ye studio Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. M-Star Electrical neduke konie bintu byogo tumeke stima byechingencho ao buna chi switch chi extensions, lamp holders, snake lights, contactors, cables, pipes, meter boxes, thunder arresters na earth rods, copper tapes, steel tapes, emisumari ya steel, chi sockets, chi screw, chi wire, chi circular boxes, cutouts, adapter boxes, dropping cables, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs na cable clips. M-Star Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chibuo Yugis opposite KCB Bank na Boigo asumu chiosuneka imeyumu chukisi nigobare
ang'e asiste chenene yechi bus ang'e na makutano na boigo ang'e ne nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical omurigereri. Use that weapon within the law. Use it within the constitution. Dariekera onigio kabagambia mona bakonyi babo bono mbachikoyegwa chibunduki na babori kubachtumeke biyote biro muwaziri bobore ndibo imekithure Kindiki. KTDA inakata kilo moja na inafaa ikate gramu 500. Abalemi becho bamochirie kiombe gya KTDA nase kigose tokomanye. Today, the Kenya Defence Forces of the Republic of Kenya have undergone 1 day's pay towards the National Appeal Fund for Drought Mitigation. Kenya Defence Force KDF berure kona chochi besa chiabo eliko konya bali bakurire ntaramo no murakera otebiro mokonyo umure wenserigadi Gachagua. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Bimana no mwanju muri na kero twire ni kro azenze mirinde ye studio kero twendete no murubiri ubu sera bwenga gadoro na Bishop Jali Sabo keto kwanda tugutage korose chinga chita ne kero cha sarikire usijia tayari cha bregre Bishop twire ni kro azenze miri motimoko nande ngo kabarabara tawa na generation na generation ye yale ngembe ya berembe yego jigoja ngo berembe mon na ne nyomo nsensi ba tebire boyo ba tebire boyo chindeli ne chimbesara mondo le traro kwata bakungu bosenga chisokoro jiri cheto kale wano kwa manyinga irero mondo bakonyora bo bwate babere bwate batatu bakoyota kagerete se konyomale owe bukungu kabere kwanyoro yo korereki nyomire lakini kira irero mondo nyoma mukungu kabere kale tetere ndo moyaye umutangani inkinari kira irere no na basibani kuchangia bale basacha kunyoma naide basibati kuchangia bale ketangani umusa abasibati bale chidondikea atari kwa busana ne nyumba umusibati ono nase bakorara tamaiti kwarana no bolere umusibati atari wesibia tamaiti yani umusacha kago chuchu kurike no ne nyumba munero tabanga bangi nkie mata basibati bale machafu ingo musibati na bawo jangi musacha nyumba ako changia kabisa akoreki umusacha genda ukwana serio abasibati bale babate bakerio so basibati abange ngo changia bale umusacha asoke atabenga dibagako na konyogerera tigangende guchimbute ngiche no sana umuntu ibona akona kwakajizabo ngaki dibakango na kogererwa ngende ndiko umuntu mwa ne sababu ende yakatatu ne ndagira abantu basibati mbali batamaye dikoroshye ndagira bose bakulina abasache ndagira lakini Bishop bona tagetengane yetunyire weekend na twachikunye kwana ngikeragere umusaja achikunyo mukungu onde tuchunya kwande weekend na no otiko te bibiri kalina nere buyo mosaja anyo mukungu onde kagerete na yar ko babuya tunyire to bikie weekend tuchukunye kwanera ona takana ngote una jisa jetu jere na jere ndagete na kwaro to te bina lingana lya ulio mori advice ya yo mwelio ora arwe asimara ko yaboniga Bishop muna twasoma marikali ya Daniel baliebo maite nyasao bo mbaba kong na ndi bakora mangana manene family kwa gacheka ni rie bwate nyasari igento kendi gya kabere ubwanjani na ende gya gatoto abantu basikane inwaze binyo mo saja sikumo no ngina sikumo ako enke ina be ko benka enkong enkana ende da kore binte bikong enka bana babwato mogoko enka bana bakorengere limotwe enka bana batete basome asinya sa kore teki asinya sa namba egento kende ngeringa abantu tikabagende kanisa ekanisa ne bwato bose bikubugo bongo kwana bose mino obora se kanisa counseling no ere kase kanisa no ni no jero muntu counseling no tete kondigia jero muntu counseling bogo jango kwanere ngote binga kyubone ta komene family yao kosi enyoma yane
miaka 30 yani miaka almost 31 years komenya no mukungu 31 years yokana ndokera rais so na inje nimbwata lingana na koleki na no badaringa hotel asinge jase miaka iyo abondo chenga na ara eteira ali na eteira lakini mpaka yagere nyomo ya netene yakole taki etene njira bona kige ndoko korane kige ndoko korane ndiri nyomo ya koleki etene nemne ya na kole taki etene nje ya nero ya ara be amaduka nje kale yao nje badevi amaduka ga ya ara irege ga nje nero inche no mubasa na kwewa Charles basomisa boke nimbwate kanisa no Murandia Kurandia gaiga dola jambiri kanisa kwa Anointed Faith Mission Church kanisa abantu wanjete kanisa abantu bagocha na nyokora around kwegwete gocha busoka eto ushauri na boko tumie nambe yega 0727 979 186 ngwero la 0727 979 186 nabokongera batokokwana batokoshauriana batokonyorana usena bogoje kanisa aserikali ya Yesu mbia kabisa ndanara tena tose mani enka ya ito kero nadira bwene ndojeno chiku Julius nera tena pamoja kutoka Getuki shombuyere tuese miria mange na inkyo musaja okora ninkyo musubate takeryo okora twamanyire ningore ngomo tubwenga na ande ngore ngo dagete kobo mokonyi gose ngo kobo mokonyi chakiri ni kwambuka na korore na okwaringime yumuroberio Ravel Misuko Iron Lady na ayena okwaringime yumuroberio krawate na tuasase iribuya na ande tuabatebiri na rero Fanish Mora Fanish na bali getego Fanish Mora ote anere no alingime yumuroberio tuagokire mono ase bali mwaba ime yumuro Abraham Mose nyakundi mokaya Gerson nere no alingime yumuroberio Honorable Douglas Ngwenyi makuna nere no alinge ime Angodan mokaya mbiamono kemi so motangi na bangi mwarenge tingo so SMS chino nchikole koneni gona batena tonyorane weekend yasomoroberi bo sera bwenga aneto ade ne weekend teto kwane na ingikiragero musaja nyome no muswati orabo moja musaja nyome nabutura jito digino muswati onendo jeto basaja rende bonzi egera nabutura basaja rende kebe jume tu aba ingera nabutura kuri muswati onere aje no engati anere na baranyaga karkwegera ate bena ya basaja na ba aberi bobe ngo weekend nabutura kuri muswati ngo changia bale basaja kunyoma no na basaja kuchangia bale muswati kogenda muswati naro kogenda rero uchikunyomwa otebanjega butingo koraki enga yaboneka kuchinse muibere njibwata makoso lakini enkai kolendre nyasaye makosa itago koraki tagotoka ndio twala tabanga kare twacha kantu sabeti ande bona tobe togosaba nekere togokora twasaba tusabere chinka chiria na ende bona ndo tobe kenga kwali kanga tutagete tusabere kanga bona chiese mejaba tanga tutagete pasto sabere nkaya sabere abana bane aba bintu binebyo ne botika tusabe kwa chumula nyasaye abokulike message gocha tutakuombea mbimono to tigangore tusabega deke motokore mbimono manjumure tonyorane ikende litukobuna rero litukuri chuma tutakinsebere embaka chinseto chubo tuko bwakira li chuma twakwanregoro yobo serbenga tange pisho bwedeke ya masabe tokoro moroberio soman tigatogere tusabe atano mwana no mekomo chenumbi yamana singincho yamangana twakwanire igoro yechinka busogo sera bwechinka tata twasabire ngatiye bikone bikorekane ukune chinka chia ojiborie uchitene ni nyasaye wimuna twegura marikago tabanga ki ngabali ba mu mayende nyasaye mbabe abakongu na ne bakakora magana manene twasabire nyasaye chinka chikonge na bali bayigwa magana ali twasoma nyasaye bayabwati nderi obweni chinka chiri kirwarete asereta ya Yesu Kristo asabire nyasaye ko kwao ko basi chinka okobo kwao ko basi ji familia ko basa abana munabona chisukuru chisiekire nyasaye twasabire ngoma neno norambro ko kwao kotene nama na abana balesi chinka asereta ya Yesu Kristo mbachi kosoka kuchiana nyasaye mbachi kore tuborora saba iboli tato mone no kore bikone kare ka chisukuru chiko igorwa tonyore ngabana mbiya bale ande bayira ne sukuru biya asereta Yesu Kristo to sisi ni tata na indu twensi seni ne studio ye ya ndisi TV nyasaye seni nabara libonsi bara umone no watu asabire ngokore bikone byao ande tokobera ne weekend esikone bako bikoiranire asereta Yesu Kristo rumotolito amen bye bye tonyorane weekend Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabandi richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirangi nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke